Zikomo kwambiri. Ine tili Jackson nabweranso ndi chinyanja lesson ndiponso apa zakambisana pali zakudya zomwe zipezeka umu momwe timati mu kitchen pa chinyanja. Ndiye tiye tione zamene akupika mu kitchen mmenemu. Uyu ndi mbale ndiponso mbale wathu uyu asewenzera muno mwamene mu kitchen pa chinyanja kuti mu kitchen. Ndipo mbale uchitachani pa mbale? Apa nipanga izi ndio za masamba zamene mwaona hapa nichosako utu tumitu tumitu mvulika mwachosako kuchosako so that tungale bwino kwano tumitu. So izi tingati iso chape izi tifunika tazika mu manzi okupya. So izi ndio za masamba akuti zifuni sizidiewa chosapikidwa zifunika zili mu manzi yokupya ndipo mwezi kutia. Ndiye tieni kumbali ina tione zili kuchitika. Muri bwanda banda mwana ndilidwa. Zikomo kwambiri tayari. Ndipo tiona kuti muri kujuwa zojuwa. Inde. Zojuwa zotamizi. Izi ndizojuwa ndiyo za masamba koma mu chinyanja timacha kuti cabbage. Cabbage. So i cabbage tauzina mumata kupika kuipanga ngati mu chizungu amati vegetable. Koma apa tipanga masalad. Masalad ni masamba okudya awisi. So yadiedwa palibe kupikiwa aya matsamba. Inde. Apa tikachita chonchi tipanda kuika mbale. Ndiponso tizaika mayonnaise. Malasha mungandirira mafuta yofaka mu ndio za matsamba. Tomato ndi carrot. Sonyeze bwino. Zikomo kwambiri. Nanga izi nzakudya bwanji izi? Izi zakudya izi timacha kuti ndi mphonda. Amene ili pumpkin. Isomo chakwatu ndi mphonda. Koma utu ndi tumphonda tung'ono tuwama kwambiri twabwino. Amacha kuti butternut. Inde. So iyi ndi vegetables so nayonso. Naonanso ndi ma vegetables yena uko. Ndifuna ndikusonyezeni. Yamene i butternut ndiye iyi umumuli iyi amene muona ya green yobiriwira iyi ndi baby marrow. Chizungu ichedwa kuti baby marrow. Nayonso ndi vegetable. Ndi masambaso. Matsamba yokudya yopika. Inde. So apa tapanga ndi ma vegetables aya. Mu chizungu akuti ma vegetables. So yazadedwa yopika. Aya tapika, tayamba boilinga ma butternut ndiponso baby marrow ndiye takhazingaso anyanisi ndiye tasankaniza. Nikumvera zina zinunkhira. Apa zikuyembekeza kudyedwa. Nikumvera zina zonunkhira uku kusogolo. Uku zamene zili kununkhira uku umu tapanga matimati. Matimati aya ndi muchinyanja timati supu. Muli anyanyisi ndi green pepper na tomato. Izi ndizoika pa tikapika iyo mwetu kucha kuti pasta. Inde. Lunch ya lero ndi pasta and meatballs. So akudya nyama. Inde. Nyama opanga ndi manja. Oumbidwa. Nyama ndiponso kuli nyama ina yomwe ili mukati umu yomwe izadiyedwa lero. Iyi ndi amene tikucha kuti ma meatballs. Nyama youmbidwa. Inde. Zikomo kwambiri Auntie Priska. Ise ndisoyamikira kwambiri. Sono tikali kuphunzira zambiri chifukwa zina naona kuti zili kubwera. Inde. Mungatakamba kuti aya ndi masaladi. Dija masamba odiwa awisi. Kuliyenaso aya naonso ndi masamba okudya awisi. Iyi ndi lettuce mu chizungu koma mu chinyanja tingoziwa kuti ndi masamba. Matsamba. Iyi ndi carrot nayonso. Iyi imacha kurowa kapena mu lettuce
kapena mu cabbage inde na matimati naonso timata kudula ya awisi timata kuyika momwemo ndikudyera pamodzi inde mwina tikasiriza kukonza mungabwere mwazajambula kuti zioneke kuti zizayenda bwanji. Zikomo kwambiri ise tayamikira kwambiri potilandira ayi ndiponso tizakumananso kumbali ina. Zikomo kwambiri. mupite